Salom, mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang i bas Pekan Penatalayanen tahun 2021 enda wari pepenemken. Kita ipersingeti arah tema umum, maka kita me teman-teman Dibata. Sendalanen ras si e, i bas wari tah pe berngi peenamken enda, selaku teman Dibata, kita ibabai muat bagin i bas adat. Muat bagin labo terjeng ikut-ikuten saja, tapi banci min ikut menata ras mempelimbarui adat, guna tetap banci ilakoken i bas kerina paksa. Terlebih i bas paksa adaptasi kebiasaan mbaru erkiteken litna pandemi COVID-19. Dahin-dahin adat tetap min banci ilakoken guna tetap ngerakut kiniersadanta sapih-sapih manusia. Alu bage, keselamatenta rikutken adatta tetap silakoken. Tentuna tetap turah keriahen ukurta. Mari dage, arah kebaktienta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Pengarapenta gelah kebaktian enda banci erdalin alu mehuli, dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mabai kebaktian enda alu pertoton. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, si ngarak-ngarak kegeluhen kami, sada tahun enggo lewati kami tahun 2020, Tuhan. Bapa, i bas perkuah ateNdu kami banci mbengketi tahun si mbaru enda alu keselamaten, meriah ukur, amin pe piga-piga keluarga kami enggo leben ngadap Kam. Kami, Bapa, tetap erpenalem man baNdu. O Tuhan Dibata, i bas kebaktin pekan penatalayanen wari pepenemken enda, reh kami sekali nari ngadap man baNdu, Tuhan. Segelah kebaktin pekan-pekan penatalayanen kami enda banci erdalan mehuli. Kerina perdalinen kami kerina, anak-anakNdu jemaat GBKP Keluarga Besar Batang Serangan, bage pe pendeta kami serayan kerina, ras anak-anak kerina, banci arak-arakNdu tetap, Tuhan, i bas kami ndalinken wari-wari kami. Enda Bapa, reh kami mulai pemena kebaktin enda seh kedungenna serahken kami i bas Kesah Si Badia. Arak-arak Kam kami, Bapa. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Meriah ukurta, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 6 ayat 1. Tuhanta si Dibata kin, sipujilah min Ia. Kebaktin Pekan Penatalayanen wari penemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Jesus Kristus bali kap nderbih, sendah seh rasa lalap. Heber 13 ayat 8. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 3 ayat 1 ras si peempatken. Puji Dibata e Raja Mbelin si mulia. Kita kerina erjimpuh ertoto ku Ia. Pulunglah min, rende ersura megi, kerina mega manusia. Puji Dibata bekas kekelengenna rusur. La min tetap ras meget keleng ninta ngerusur. Ingetlah e, ukur Dibata kepe, ku kita enda la kusur. Puji-pujin man Tuhan. Pujilah Tuhan, kataken bujur man baNa. Sabap mehuli kap Ia, keleng ateNa tetap rasa lalap. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa. Kalak si katawari pe ngelakoken si benar. Pujilah Tuhan, Dibata Israel, genduari nari tetap seh rasa lalap. Kerinalah kita ngataken, Amin. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 75 ayat 1 ras peduaken. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e, si ge pengakun kerna kinilangasupen ndalanken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Tuhan, ngaku aku, kurang denga aku tutusna ngikutken undang-undangNdu. Alemilah aku. O Tuhan, enggo iberekenNdu undang-undangNdu man kami, gelah ipatuhi kami alu tutus. Tuhan, ngaku aku, kurang denga aku patuhna ndalanken undang-undangNdu. Alemilah aku. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 95, ayat 1 ras 3. O Yesus Tuhanku, Kam terang doni e, terangi min ukurku, sempat aku pe mekuah atendu man perdosa e. Ampuli min aku bas susahku e. Tendiku la ukur ras gegehku pe. Ku tepet ku bujur man kesandu e. Kuendesken bandu baban galuh e. Kepkep aku sekedungen doni pe. Berita pengalemi dosa. Dibatanta, Dibata si perkuah, la itaktakina dosanta, tetap Ia ncidahken keleng ateNa. Man kalak si ngakuken salah lepakna, isehkenNa pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 ayat 18, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Bujur Tuhan, enggo ialemindu dosangku, ipelimbaruindu geluhku, gelah ngasup ndalanken perentahndu. Amin. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 192 ayat 2 ras 3. Dage gegehi banta. paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Jesaya 2 ayat 1 seh pelimaken. Jesaya 2 ayat 1 seh 5, bagenda katana. Enda me kata si ibereken Dibata man Jesaya anak Amos kerna Juda ras Jerusalem. I bas wari-wari si arah pudi pagin, deleng-deleng ingan Rumah Pertoton e pajek, e me pagi deleng si meganjangna kal, ganjangen asa kerina uruk-uruk, bangsa-bangsa reh erdemuyung ku je. Janah nina bangsa-bangsa e, "Nangkenglah kita ku deleng Tuhan, ku Rumah Pertoton Dibata Israel. Kai atena si bahan iajarkenNa man banta? Arah dalan si enggo ipilihNa erdalan me kita, sabap pengajaren Tuhan i Jerusalem nari kap rehna, i Sion nari ngerana Ia. Perjengilen i bas bangsa-bangsa idungina, e maka itepa kalak me pedangna jadi gigi tenggala, janah lembing jadi sabi-sabi ibahanna. Lanai ndigan pe bangsa-bangsa lawes erperang, lanai ndigan pe ia ersikap-sikap ertempur. E maka kesusuren kerina Jakup, marilah erdalan kita i bas terang si ibereken Tuhan man banta." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, enggo iberekenNdu kesempaten man kami guna ngumputi pekan penatalayanen i bas wari si penemken enda. E maka Tuhan, tek kal kami, setiap kesempaten si ibereken Tuhan man kami guna ngoge ras ngerenungken kerna KataNdu, maka i je ateNdu nehken sura-suraNdu nandangi kami sekalak-sekalak. Janah KataNdu e me si jadi gegeh kami, si jadi ciken kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah doni si dem keguluten enda. E maka enggo sikapken kami pusuh kami, Bapa. Pelimbarui dage kami, sehken dage sura-suraNdu, pake kemahenNdu guna nehken si ngena ateNdu. Ngerana Kam, Tuhan. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata, Matius 15, menaken ayat 1 seh ayat si pesiwahken. Matius 15 ayat 1 seh ayat 9, bagenda katana. Pengajaren kerna adat si ndekah. Jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Jesus. Nina man Jesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Ngaloi Jesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sabap nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu. Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia.' Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngataken man orang tuana, 'Kai si banci ialokenndu i bas aku nari enggo kupersembahken man Dibata.' E maka kalak si bage lanai iarusken nghamati orang tuana e. Alu bage lanai meherga man bandu Kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu. O kalak si pekulah-kulah, tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, "Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sabap undang-undang agama si ajarkenna e me peraturen-peraturen manusia." Perpulungen si nikelengi Tuhan, sikataken bujur man Tuhan, maka enggo ka bengket kita ku bas tahun 2021 enda, janah sibenaken me dahin-dahin gerejanta, alu pemena lebe kita ngelakoken pekan penatalayanen. Janah i bas berngi si penemken enda, makana si jadi tema man banta, e me kap penataan adat. Sebab bagi ndai i bas kata penaruh pe enggo isingetken, maka selaku kita teman-teman Dibata, maka kita arus muat bagin guna pekena ras penataan adat si lit i bas sekelewetta. Jadi kehadirenta i tengah-tengah kegeluhen enda labo hanya bage-bage saja, tapi setiap kehadirenta harus bermakna dingen banci nirai kerina kebiasaan, kerina aspek kehidupan. Secara khusus, uga kita banci nirai kerna adat istiadatta selaku kalak Karo. Senina ras turang, i bas Matius 15 ayat 1 seh 9 ndai, i je ituriken kerna perdebaten antara Yesus ras kalak Parisi bage pe guru-guru agama Yahudi. Si jadi ipersoalken kalak Parisi enda, e me kap kerna murid-murid Yesus, i ja sope langa ia man, maka la iburihina tanna rikutken adat si dekah. Artina i jenda labo sope man la ia erburih bagi si lakoken kerina jelma. Tapi si nimaksudken kalak Parisi enda bahwa lit ritual, ritual pembersihan diri, pentahiran, sebab bali ras imam-imam tupung si e, maka sope denga ia man bagin-bagin persembahen si jadi sikerajangenna, makana leben ilakokenna pembersihan diri, secara khusus kerna erburih ntah pe murihi tanna. Lit aturen-aturen, lit ritual cara erburih enda. Kenca ilakoken enda maka enggo banci ia man, maka enggo banci ia ngelakoken tugas tanggung jawabna selaku imam. Janah rikutken perkembangen berikutna, maka kebiasaan imam enda, enda enggo ka ijadiken kebiasaan kalak si nggeluh rikutken kinitekenna. Maka nina, semakin ia beriman, semakin ia mematuhi undang-undang ntah pe aturen-aturen adat istiadat si ndekah, maka e me menunjukken bahwa ia kalak si erkiniteken, kalak si patuh, kalak si malang man Tuhan. E maka kebiasaan imam enda akhirna semakin banyak ntah pe enggo iadopsi melala jelma, termasuk kalak Parisi ras guru-guru agama enda ndai. Jadi ngelakoken pembersihan ntah pe pentahiran erburih sope langa man secara ritual, enda enggo menjadi aturan, enda enggo menjadi kebiasaan si la banci lang, menunjukkan bahwa ia erkiniteken. Jadi enda me si ipersoalken kalak Parisi enda isungkunna Jesus. Tapi engkai kin makana enda sangat penting? Adi man kalak Israel, bage pe kalak Jahudi enda, situhuna bahwa pentingna pentahiran ntah pe pembersihan diri enda, sebab lit sada pemahaman, adina kita menyentuh barang-barang yang najis, maka kita sudah ikut menjadi najis. Janah setiap kalak si bersentuhan ras kita, ntah kita menyentuh benda-benda yang lain, maka kai si enggo sentuh kita pe enggo jadi najis. Jelma si enggo ndai bersentuhan ras kita pe jadi najis ka. Janah e terus-menerus secara estafet kenajisen ndai itularken. Bage me pemahamen. E makana sebelum kalak masuk ku bas sada rumah tupung si e, maka ia harus lebe ngelakoken ritual pentahiran tah pe pembersihan diri. Gelahna seh ia i rumah, kai pe si isentuhna, maka lanai terkena najis. Jadi enda me si itekanken kalak Parisi enda ndai. Sebab ndai Jesus ras murid-muridNa mungkin enggo ntah ku ja deba, tapi ketika dia makan, adi la ia secara ritual lebe ngelakoken pembersihan, maka makanan yang dia sentuh, makanan yang dia konsumsi, enda menjadi najis. Alu bage makana diri ajar-ajar enda pe enggo ka terikut najis. E maka kai nina Jesus guna ngaloi kai si kataken kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi enda ndai? Maka nina lit ka kepeken. Sada hal si la payo i bas kalak Parisi ras guru agama enda. Yesus labo menentang kerna adat istiadat itu memang baik juga untuk, ya, kiniulin kegeluhenta, kiniulin kesehatan ras si debanna. Tapi nina Jesus, ola min kita menilai sesuatu itu hanya untuk kepentingan kita, sementara untuk hal-hal yang berhubungan dengan kepentingan yang lain, enda la kita patuh, walau pe kata Dibata, walau pe aturen Dibata. Enda me si idah Yesus i bas diri kalak Parisi ras guru agama enda ndai si la payo. E maka nina, njawab si enda ndai, "Kam pe, engkai maka ilanggarndu pedah Dibata? Erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja. Lit pedah Dibata ngataken, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu.' Enda hukum Tuhan, gelah ipegedang umurndu, i ja kam ringan. Tapi enda iajarkenndu la bage. Makana adi lit tanggung jawabndu man orang tuandu, janah la atendu lakokenndu man bana, maka nindu, la pe lakoken tanggung jawabndu e labo dalih, asalken nindu makana sikerajangen orang tuandu e enggo ipersembahken man Dibata." Jadi enda idah Yesus sada perilaku, bage pe pengajaren si ikataken kalak Parisi ras guru agama enda si la payo. Sebab lebih menekanken kerna adat, kerna kebiasaan daripada firman Tuhan. Bagi sieteh senina ras turang, maka adat enda e me ulih perukuren kebudayaan si isina kerna nilai-nilai budaya, orat nggeluh, kesemalen ntah pe kebiasaan si terjadi i tengah-tengah masyarakat. Jadi tujunna enda emkap guna ngaturken geluh manusia enda lebih baik, uga ia berelasi sesama manusia. Janah sieteh bahwa erkiteken enda ulih perukuren, janah enda sangat kal berhubungen ras situasi, makana adat enda banci ka nge enda berubah. Banci ka nge enda diperbaharui. Banci ka nge enda ilakoken ntah pe ikurangi bas sada-sada bagin. Bagi kai si ilakoken kalak Parisi enda ndai? Sada sisi ia mengadopsi kerna kebiasaan imam-imam, tapi bas sisi si deban, undang-undang Tuhan ka pe banci ka iubahna, hukum Tuhan iubahna, gelahna meringanken dirina. Jadi enda me senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Makana i bas Matius 15 ayat 1 seh 9 enda ndai, maka banci sidatken piga-piga pelajaren si banci sipakeken i tengah-tengah kegeluhenta genduari, kita sebagai kalak Karo si nggeluh ka i bas adat, si memiliki budaya si khas, si megati kal makana enda sangat menonjol kal i bas kehidupenta. Seh makana megati nge bagi nai nari pe lit kuan-kuan. Adi kataken nge kita kalak si la erkiniteken itu biasa-biasa saja, tapi dikataken kita kalak si la radat enda sangat kal menyakitken bas kegeluhenta. E maka adat enda pe sangat penting ka i bas kegeluhenta. Tapi arah percakapen, perdebaten kalak Parisi, guru-guru agama ras Yesus enda ndai, kai dage banci sibahan i tengah-tengah kegeluhenta, gelahna i bas pekan penatalayanen, i bas tahun 2021 enda, banci min terjadi sada pembaharuan janah meningkatken kualitas peradatenta selaku kita nggeluh i tengah-tengah doni enda. Maka pelajaren sidatken kita, si pemena makana adat si lakoken manusia enda bagi ninta ndai banci berubah rikutken percakapen ras situasi kegeluhen manusia. Yang penting makana, adi enggo kita sepakat, contoh saja misalna i bas runggu pe, megati nge misalna i bas runggu e, amin pe langa je kal batangna. Tapi banci kang runggu enda iterusken. Alu muat sembuyakna, alu muat si tuhu-tuhu seri mergana. Tapi enda isepakati. Sebab bage kin situasina. Ntah terkendala ia i bas perdalanen maka langa reh. Enda ertina situasi enda banci mengubah. Tapi yang penting, peradaten enda runggu e erdalin alu mehuli guna kiniulin si man runggunkenta. Bage ka pe senina ras turang, pelajaren sidatken kita i jenda sitekanken Yesus, maka nina, adina adat enda banci berubah, tapi Kata Dibata, hukum Tuhan enda la banci berubah. Sebab bali ras Yesus Kristus, bagi ndai i bas invokasiota, Yesus Kristus bali kap nderbih, sendah, seh rasa lalap. Jadi kata Tuhan e la banci berubah. Janah e tetap. E makana amin kita pe ndalanken adat, kita harus menyesuaiken ras kai si ngena ate Dibata. Jadi adat enda banci menyesuaiken ras kata Dibata, tapi kata Dibata la banci menyesuaiken ras adat. Enda me si jadi tantangen man banta, makana i bas pekan penatalayanen berngi si penemken enda si temana ndai, penataan adat. Melala genduari kebiasaan-kebiasaan ntah pe adatta selaku kalak Karo enda, mungkin perlu nge enda sitata kembali ikutken situasi. Contohna saja, enda sada tahun kita 2020, erkiteken pandemi COVID-19 enda. Maka melala kal kita la banci ngelakoken secara utuh kerna peradaten-peradaten si lit i tengah-tengah kegeluhenta, apakah e kerja-kerja kematen ras si debanna. Tapi akhir-akhir enda enggo ka icubaken, maka enggo ka peradaten ilakoken, tapi lit perubahan-perubahan. Lit i je si banci irevisi, diperbaiki, dipersingkat ras si debanna, baik dari sisi jumlah si hadir, baik dari sisi cara-caranta ras si debanna. Maka enggo melala lit perubahan-perubahan, tapi maknana la berubah, intina la berubah. Jadi enda me tanggung jawabta selaku kalak si erkiniteken, makana i bas tahun 2021 enda, aminna gia kita genduari lit denga i bas dampak daripada pandemi COVID-19 enda, tapi peradatenta pe tetap silakoken, tapi tetap ka sijaga bahwa setiap peradaten enda tetap ngesentudu ras si ngena ate Tuhan, la banci menyalahi daripada kinitekenta, bage ka pe tetap ka sijaga dari sisi protokol kesehatan. Bage me siarapken senina ras turang i bas kegeluhenta, makana i bas tahun 2021 enda, baik kita selaku kalak si erkiniteken i tengah-tengah gerejanta si ndalanken erbage-bage kebiasaan, baik kebiasaan ibadah, kebiasaan adat-adat enda pe banci min terjadi sada pembaharuan, tapi intina tetap guna kemulian Tuhan ras kiniulin kegeluhenta selaku anak-anak Dibata. Jadi senina ras turang, selaku kita teman-teman Dibata, makana kita harus berbuat. Kita harus menjadi garam dan terang i bas kerina situasi. Makana kehadirenta enda min, ola min kita bagi ndai pe i bas kata penaruh, hanya bage-bage saja, hanya peterem-teremken saja, hanya untuk melengkapi saja. Tapi kehadirenta harus maba kiniulin. Bali ras kehadiren Yesus tupung kerja i kuta Kana. Maka kehadiren Yesus sangat kal erguna, guna kiniulin kerja e, ras guna kiniulin si mada kerja e. Ada sesuatu yang bisa dilakukan oleh Yesus, dan Dia lakukan tepat pada waktunya. Maka pesta ndai, kerja ndai, erdalin alu mehuli. Bage ka me seharusna kita. Gelahna, i ja pe kita hadir, banci min jadi sira ras terang. Sebab i bas kebiasaan adatta pe, tegunta pe enda pegancih-gancih. Maun kita jadi kalimbubu, maun kita jadi anak beru, maun kita jadi sembuyak. Tapi i bas kai pe bagianta, baiklah kita memberikan hal-hal yang positif guna kiniulin kegeluhenta ras guna kemulian Tuhan. Sebab melala saja sidah piga-piga enda, makana memang secara gereja senina ras turang, piga-piga tahun si lewat enggo ikataken, ola min erban kerja i bas wari Minggu, gelah ola terganggu ibadah. Tapi lit kang piga-piga sidah. Bahkan mungkin selaku kalak si erkiniteken i je, pernah nge kami jumpa isungkun, "Gua maka la kam ku gereja?" Bahkan mungkin ia enggo serayan Tuhan. Kai nina, "Rembang kal sendah ban kalimbubu ah dahin. La ku pang nimbaksa." Jadi enda memang menggambarken bali ras kalak Parisi ndai. Jadi enda ngajuk kita sendah i bas pekan si penemken enda. Uga dage kita berani mengambil tegas ketika sudah berbicara tentang dasar iman, tentang firman Tuhan. Makana la banci hal-hal si deban menekan kita. Kita harus mengutamaken kai si ikataken Tuhan. Labo berarti kita merusak hubungen sada ras si debanna, tapi dengan mengutamaken kai si ikataken Tuhan, enda me erbanca maka kerina kari si idahiken kita e jadi kiniulin, jadi kemulian, ras jadi keriahen man kerina kalak. Tugasta genduari enda ituntut kita guna muat bagin i bas penataan adat. Mungkin labo gampang kita menata adat si lit genduari enda, tapi sada hal, adi la kita mulai aktif guna ngukuri, guna mendiskusiken kerna si enda, maka peradatenta enda kari banci enggo jauh kal mabai kita, mungkin banci enggo lanai kita ndalanken peradaten enda sentudu ras peraten Tuhan. Sidah pe i bas praktekna senina ras turang. Makana i bas ngerana saja i tengah-tengah peradaten, megati kita lanai ngerana rikutken baginta. Kita ngerana kerina soal Kata Dibata. Labo salah soal Kata Dibata. Tapi baiklah Kata Dibata e untuk menguatkan, untuk mengkualitaskan tegunta tupung kita ngerana. Adi tegun kalimbubu kin, pakailah Kata Tuhan guna meningkatkan kualitas kita engkelengi anak berunta. Bage pe ras seterusna kerinana. Jadi la terjadi i je pekulah-kulah bagi kai si kataken Yesus ndai nandangi kalak Parisi, "Maka kam e kalak si pekulah-kulah," nina. Erkiteken kai? Antara kata ras perbahanenna la sentudu. Bukankah megati kita jumpa ngerana tegun-tegun i bas peradatenta la sentudu ras perbahanen? Umpamana misalna, ngerana ia je tupung kerja, ipakena, ikutipna kerna bagi nina pandita nderbih tupung kam ipasu-pasu. Bahkan mungkin jumpa ka kita si ngerana bage, pasu-pasu ndai pe labo ia hadir umpamana. Tapi erkiteken enda enggo bahasa umum. Erkiteken enda enggo menjadi kebiasaan, maka enda me kata-kata rusur ipake. Adi bage me la menentuken, la menunjukken kualitas kita sebagai si ngerana. Kita berani mengutip padahal kita tidak hadir di situ. Ate Yesus la bage arah renungenta sendah senina ras turang. Makana atena, kai tuhu-tuhu si imani kita enda me si lakoken i tengah-tengah kegeluhenta. Janah mengutamakan firman Allah, e me menjadi jati diri orang-orang yang beriman. Jadi i bas ateta pe menata adatta ke depan enda, kita harus erpenggurun ku bas Kata Dibata. Sebab adat enda pe palasna kekelengen guna kiniulin kegeluhen manusia, Kata Dibata pe e me ulu kekelengen. Jadi adi alu bage makana adi sipakelah Kata Tuhan menjadi dasar i bas kita menata peradatenta, pasti mereken keriahen, kemalemen ate, la saja man banta, tapi man kerina kita si nggeluh ras si ikut i bas ndalanken peradaten enda. Jadi enda me senina ras turang, gelahna ola min kita bagi kaina Yesus ndai, bagi si kataken Nabi Jesaya, "Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari." Tapi kegeluhen kalak si ngena ate Tuhan, kegeluhen kalak Kristen si tuhu-tuhu, maka palasna guna muji Tuhan e, e me kap erkiteken pusuhna enggo ersada ras Tuhan. Hatinya sudah mengarah kepada Tuhan. E me si menjadi palas ia muji Tuhan. Jadi, la kemunafikan erkiteken biber ngenca muji Tuhan, tapi hati ndauh ras Tuhan. Tapi kita iarapken si nggeluh genduari enda, maka hatita ndeher ras Tuhan, maka kerina dampar geluhta, kerina si lit i bas kita, sijadiken guna memuji ras memuliaken Tuhan. Kita nggeluh rikutken undang-undang Tuhan, labo rikutken undang-undang, peraturen-peraturen si buat manusia si ncedai hubungenta ras Tuhan. Jadi alu bage senina ras turang, arah pekan penatalayanen, berngi ntah pe wari si penemken enda, mari dage iarapken gelahna banci lebih baik perdalinen peradatenta ke depan, janah i bas guna menciptaken kebaikan kiniulin peradatenta enda, kita hadir i je selaku kalak si erkiniteken. Selamat ambil bagian untuk penataan adat i tengah-tengah kegeluhenta enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu, Enggo icidahkenNdu sada pelajaren man kami arah kataNdu enda, maka kata Tuhan, hukum Tuhan, enda me si utama i bas kegeluhen kami. Kebiasan, peradaten si megati berubah enda rikutken situasi. Tapi kataNdu e la pernah berubah, Tuhan. E maka surakenNdu kami, gelahna kami banci menata adat kami selaku kalak Karo enda, janah i bas kami menata enda pe palasna emkap kata Tuhan. Sampati kami, Bapa, guna ndalanken kataNdu enda. I bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang, mari ras kita ngakuken kinitekenta. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Genduari seh paksana kita ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, nina i bas Masmur 50 ayat 23, "Ngataken bujur, e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden 171 ayat 1 ras 3. Gelar Tuhan Yesus Kristus lit seh si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masu lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Gelar Yesus erkuasa man kerina tinepa. Ise gia mindo baNa, tentu isampatina. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, nggejap kami rusur Tuhan, makana simpar tuhu-tuhu pasu-pasuNdu nandangi kegeluhen kami. Tupung kami erdahin, tupung kami berusaha, tupung kami ndalanken erbage-bage aktivitas kami, enggo ipasu-pasuNdu janah arah e enggo aloken kami rejeki si rehna bas Tuhan nari. Sada bagin si enggo aloken kami e Tuhan. I bas paksa enda, endesken kami jadi persembahen pengataken bujur kami man Tuhan, guna menunjang pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. E maka Bapa, pasu-pasu Kam persembahen kami enda, maka persembahen enda pe tuhu-tuhu banci pergunaken bagi si ngena ateNdu saja. Ajari kami rusur, Tuhan, guna ngataken bujur man baNdu, gelah ertunggungna persembahen kami i adep-adepenNdu. Bage pe Bapa, i bas paksa enda ertoto kami, notoken kerna adat si enggo lit i tengah-tengah kegeluhen kami, gelah tetap banci, Tuhan, ilestariken kami guna ngerakut kinirsadan kami selaku anak-anak Tuhan. Gelah alu bage, Tuhan, adat enda tetap erpalasken ku bas kebenaren kataNdu. Sebab e me erbanca maka adat enda tuhu-tuhu jadi sarana pengerakut kami manusia ras guna kemulian Tuhan. Pake kerina, Tuhan, tokoh-tokoh adat si lit i bas kalak Karo enda, gelah alu bage, Tuhan, banci i bas ndalanken peradaten enda pe, la lupa ia kerna si ngena ate Tuhan. Bage ka pe, Bapa, ertoto kami, gelah i bas setiap sura-sura guna menata adat, kami selaku kalak Karo enda, sehubungen ras situasi si hadapi kami enda, Tuhan, si menuntut kami harus ngelakoken perubahan-perubahan i bas kami ndalanken peradaten enda. Maka i bas kami ngelakoken penataan enda, Bapa, tetaplah tujunna emkap kekelengen, janah palasna emkap kekelengen si rehna bas Tuhan nari. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina ngawan perpulungenNdu si lit i bas runggun Sebatang Serangen enda. Tangkas man baNdu kerina keberadaan kami, Tuhan, sada persada. E maka man baNdu saja endesken kami, Tuhan, sebab Kam Dibata kami si erkuasa nandangi kegeluhen kami. E maka ngawan perpulungenNdu, Bapa, si lit i bas keadaan sakit, kuasaNdu, Bapa, si pepalemsa, gelahna banci malem ia dingen tuhu-tuhu gejapna ia malem e pe erkiteken pemasu-masun Tuhan nge. Inget kami, ras totoken kami, senina turang kami si sangana genduari i bas pemulihen, Pertua Emeritus Hardianta Sembiring, Nande Mudi beru Sembiring, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Milala, Nande Basir beru Siregar, Nande Nita beru Sembiring, Nande Ebi beru Sembiring, Nande Glorius beru Pinem, Doanta Jaya Brahmana, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Anna beru Kaban, Dokter Utama Abdi Tarigan, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Digo beru Milala, Bapa Dini, Bapa Samuel Pardede, Bapa Andi Ginting, Insinyur Juliasta Ginting. Tuhan, tangkas man baNdu kerina keadaan kekelengen kami enda. Maka mindo kami man baNdu, Tuhan, gelah setiap tambar terapi si ikonsumsina bage pe si ilakokenna, sempurna kerinana erkiteken kuasa Yesus Kristus. Dudurken tanNdu si melias, Bapa. Pulahi Kam kekelengen kami enda i bas penakitna nari. Sebab tek kami, Bapa, kuasaNdu ngelebihi asa penakit si lit i bas kula kekelengen kami enda kerinana. Bereken ketenengen man bana, kedamen, keriahen, raduken ras keluarga kerinana. Gelah aminna gia i bas kulana lit denga penakit, tapi pusuhna, Tuhan, tetap ermeriah ukur erkiteken persadanna ras Tuhan. Bage ka pe, Bapa, totoken kami, nandangi kerina anak-anak kami, baik si kitik denga, si sekolah, si erdahin ras si ndarami dahin. Pasu-pasu kerinana, Bapa, gelah kegeluhen anak-anak kami enda pe tetap lit ia i bas keriahen erkiteken ia mengandalken Tuhan i bas kerina dampar geluhna. Bage ka pe orang tua kami kerinana Saitun, pasu-pasu Tuhan, gelah i bas umurna si enggo metua genduari, tapi tetap ia banci jadi teladan, jadi penggurun man anak ras kempuna pe kerinana, bage pe jadi ikuten kami i tengah-tengah perpulungen enda. Bapa si ni Surga, pertua diaken, emeritus, pandita, si lit i bas runggun Sebatang Serangan enda pe, pasu-pasu Kam Tuhan, i bas kerina pelayanenna, aminna gia keterbatasen-keterbatasen si mbue i tengah-tengah kami enda, si erbanca kami la banci melayani bagi si enggo-enggona. Tapi Tuhan, bahanlah gelahna kerina serayanNdu enda tetap semangat guna nehken pelayanen bagi si ngena ateNdu saja. Bage ka pe Bapa, ertoto kami, nandangi kerina kami si enggo muat bagin i bas tim guna rekamen penatalayanen i bas wari sendah enda. Kam Tuhan si masu-masu, baik song leader, pemusik, kameramen, sound, gelah kerina Tuhan jadi sada persembahen man Tuhan, gelah kenca kami nehken pelayanen enda, jadi keriahen kemalemen ate man kami sekalak-sekalak. Pasu-pasu Kam kerina keluargana pe. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami Tuhan, nandangi keadaan bangsa kami enda, kerna situasi kami menghadapi pandemi COVID-19 enda. Tuhan, man bandu saja kami erpengendes. Pasu-pasu pemimpin bangsa kami enda, Tuhan, gelah banci ia ngaturken kami, rikutken situasi enda, Tuhan, gelah kami tetap banci nggeluh kerinana alu dame, alu teneng, erkiteken kebijaken-kebijaken si ibahan pemimpin kami enda, rikutken si ngena ate Tuhan saja. Ku Kam endesken kami pemimpin bangsa kami enda, Bapa. Bage pe Tuhan, kerna vaksin si bakal ibereken man kerina rakyat Indonesia enda pe, pasu-pasu Kam Tuhan, gelah enda pe banci mproteksi kami, gelah ola kami terjangkit kerna virus enda. Man kekelengen kami, si genduari sangana Tuhan, lit i bas mengalami COVID-19 enda, Kam si mpegegehi ia, Tuhan. Kam si masu-masu ia. Kam si mereken kedamen keriahen man bana, janah Kam si mulahi ia i bas penakit enda nari. Man bandu saja endesken kami kerinana, Bapa. Bujur, Tuhan, enggo dengkehkenNdu kerina pingko-pingko kami. Kami kerina anak-anakNdu enda. Pakelah kami, Tuhan, jadi saksiNdu, jadi alatNdu i bas kerina keadaan si genduari enda pe, gelah tetap gelar Tuhan ipemuliaken arah kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juruselamat kami si nggeluh. Amin. Perpadanen ras Dibata. Tuhan erngena ate man kalak si ngergai ras ndalanken adat alu tutus. Tuhan, kuergai ras kudalanken alu tutus adat pemereNdu man kami manusia. Adat e me pemere Tuhan guna kiniulin geluh manusia. Tetap kutata adat pemere Tuhan, gelah reh ulina geluh kami. Amin. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 188 ayat 1 ras peduaken. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh lah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kam ngkelengi adat erpalasken kiniteken, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin.